We want happiness. We want happiness. We want happiness. Amritsar wise scheme manager Dr.Harvi Engti Katharpi resign chipi de jibwa jok bangso jok hu chulu. Dr.Harvi Engti Katharpi Alangli lotari osomadu kihang kitara. Harvi Engti Katharpi upon Tuningri Padikim Loje Labang Suponesong Pendam Damlong Lilo Duwek Nungko. We want happiness. We want happiness. Adim Rukasen College. Dr.Harvi Engti Katharpi upon Keter. Alangli ni kep thom lo to dinang ther tang patu we ka gospel pole ke fourth time lo ni li panang ther Apran ke entry upon anta Keter. tang murder nang threatening lo na pangsam Kidamtang pinang an aporahut Amritsar scheme volongkom aji Rukasen College along Longli ki huji buajok Rukasen College Assistant Professor Dr.Harvi Engti Katharpi ke khamkhe tunathe laki urban area Bukolia Municipal Board ke parlo Ward number 7 Bangso scheme laki rural area aphan busi khamkhe dunlo Bangso jok aning ke lang no tu kethar ke hapendang lok pinang an pasunglo tangte Dr.Harvi Engti Katharpi kachesong along cheto dunji. Charlie Osomaratun kihang kitaram atengpen Dr.Harvi Engti P jima. Mate ahoka ha resign chipi de jima. Bangso alama puthak mo porsi theklongbo.